ready swlou khang kan ready. Mei hei banner prints ta bam tuang the taw hei ni. Chap chamei tuang thuan hei. Tri kai nimei tuang movie the, mei guayna zauc sam khou. Grande, grande. Beautiful floor. Floor di de, ni na ne. Si, ni ko ten si. Rana mata khan ni. Mi sian suna. Ron pheng ta bam tina dai. Thuan chan program kha ni. Ravsuai movie official release sw nimei khang. Mangna kasing man tuang e. All set for Ravsuai. Asai suan ta da bam tan hon di da. Khou so. How the sw nimei ni. Bas. The next day. Aniu tuang volunteers nunc ruina, aniu tuang dignitaries nunc khang hei presentation kan tei tiilou khang zam guay e. Chief guest to kindly rise from the seat and accept our gift as a token of love and appreciation. Thank you. Next, I would like to request and also our Sir Sadanand accept a token of love and appreciation as well. Real life incident movie. It's a, what to say, like, inspired from real story. So it is written by our pastor, our Moirangkhom Baptist Church pastor, Pastor Azin Rongmei. He was the one who wrote the script. So I hope everybody will enjoy the movie. And if we could give some positive impact in society from this movie, then it will be grateful from the maker's side, from us, and from each and every cast and crew who took part here. So I would like to conclude from here. I would like to say much more, but we have a limited time, so I would like to end from here. Thank you so much. Today's world, like, it will be of immense learning, a learning of courage, a learning of bravery, of standing up against oppression, of public service, and most importantly, to take pride in our heritage. That is very important in this fast-changing competitive world where technology, where information, you know, is exploding in our life in an unexpected way. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯦꯕꯀꯣ꯫ But ꯁꯤꯒꯤ mediumꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ, ꯑꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ message ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕ mediumꯅꯤ꯫ This is not so easy to handle. ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯕ mediumꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ artistꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨꯗ important ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯒ ꯐꯖꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ Madam ꯍꯅꯥꯅ, DC ꯊꯧꯕꯥꯜꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ entire teamꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ꯭ꯔꯥꯅ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯀꯥꯟꯗ vote of thanks by Hana Kamei, I'm very surprised. That is also written like IAS. ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ I am very senior to you. ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯤꯂꯝꯗ IAS ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯃꯣ ꯖꯣꯏꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯇꯥꯃꯣ ꯖꯣꯏ ꯅꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ senior ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ By the way, I would like to thank everyone here. ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯤꯅꯦꯃꯥꯁꯤꯅ ꯔꯣꯡꯃꯩ ꯐꯤꯂꯝꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯕ ꯐꯤꯜꯝꯁꯤꯡꯗ ꯏꯟꯁꯄꯥꯌꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯂꯝꯕꯤꯔꯣꯝꯗ ꯄꯨꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ, God bless everyone here. Thank you very much. From each and individual of the cast and crew. Now I request our chief guest to kindly do the honors of presenting the certificates to the individuals of the cast and crew of the movie Rasoi. So, sir, I request the chief guest to kindly come forward. I will read out the names. I'm sai zanun tei pa pulo puni kumna tha. Aniu tuang chief guest ban khou ruina certificate hei guang laalou khang kumna zang hoi e. Di Silung Kamei on the stage, ladies and gentlemen. Mathang khou ganglou dat khang Star Kamei, kamei ruina ni, apou, okay, apou kamei ruina ni guangna certificate hei laalou khang mati the. Katang khou ready swlouna bam khang Athoi Kamei, lou ta mulou puria, thank you e. Okay. Athoi. Katang khou kum tat guanglou bam sini, the kaganv ta suman mak khang e, kum Ringlaliu Kamei, kamei ruina ni kumna tat guanglou pu tho. Ringlaliu tang khou ready swlouna bam khang Kaduanliu Phaomei. These are the cast and crew of the movie Rasoi, Ringlaliu Kamei. She is the lead actress of the movie, Ringlaliu Kamei. Katang khou Kaduanliu Phaomei, kamei ruina ni ready swlou khang. Thank you so much, sir. You may take a seat now. I would like to request our guest of honor, Madam Ganguilu Gangmei, to do the honor of presenting the certificate. Aungam Gangmei, katang khou Naomi Kamei, katang khou Melody Impa, tau tat gangna bammei hei Naomi Kamei. Katang khou Melody tang khou Dinthui Guangguanmei, kamei ni ready swlou khang kumna tat patlou nuh the, Dinthui Guangguanmei. Dinthui Guang tang ready swlou dat khang Ganreiliu Thaymei. Dinthui Guang tang ready swlou khang Ganreiliu Thaymei. Kumna tat guanglou pu tho, kaganv ta sumalou mak khang. Katang khou Ganreiliu tang khou ready swlou khang Lanthuiliu Kamei. Ganreiliu tang khou Lanthuiliu Kamei. Thank you, ma'am. You may take your seat. Thank you so much. Now I tang sa kumna tat guanglou pu tho. Apou KP Gangmei tang khou ready swlouna bam khang Thui Ruakmei khatni Langunthai Daimei. Thuanc ku e, banpa hiu tei lou bammei khang ta. Katang khou Thui Ruakmei. Langunthai Daimei. Now I would like Kaikhangzin Rongmei, script, Jai Hana Kamei, kamei stage khou ding bam the. Taw dat guangna bammei hei Gayatri Riamei, cinematographer and editor. Katang khou producer Madam Hana Kamei, IAS, DC, Thoubal. Katang khou pilot Kamei. Mei the pilot Kamei. Champouhmei aniu tuang bam khou gam mak pui thei layna, recording and BG score, Poupan Kai, Snaji Kamei. Thank you, yeah. Thank you, sir. In the civil service. Madam Hana Kamei, Sir Tipu, we were batchmate, and we had a very good rapport when we were trained together at Faridabad and then in State Academy of Training. So from day one, I should appreciate the spirit of Sir Tipu and Hana Kamei because they have been dedicating and they have been focusing for the people of Rongmei community only. And this has been reflected in all her deeds, in all her commitment. Release sw nimei tuang the taw hei. Thank you. I, Shri T Phulen Meitei, gracing today's function as the chief guest, release today's film, Ravsuai. Se ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ actors ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Zeliangrong Film Forumꯒꯤ ex presidentꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ, star castꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ, ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤ ꯁꯨꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ sideꯇꯒꯤꯅ ꯉꯁꯤ film ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕ, ꯉꯁꯤ ꯐꯪꯂꯤꯕꯁꯦ, ꯃꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ directorꯒ ꯀꯩꯅꯣꯒ, ꯑꯁꯤ producer ꯃꯁꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣꯗ main component ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ plus crew memberꯁꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏꯅ collaborate ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ effort, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ talent, ꯃꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯁꯤ filmꯁꯦ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯅꯤ, ꯔꯥꯁꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ꯫ Formal ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ inviteꯇꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ telephonic conversationꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ chief guest ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯗꯥ ꯐꯨꯂꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ thank you ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅꯗꯤ personally ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯧꯗ꯭ꯔꯦ, ꯗꯥ ꯐꯨꯂꯦꯟꯒꯤ throughꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯕꯤꯔ guest of honourꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯗꯥꯅꯟꯗ ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ very popular artist ꯑꯃꯅꯦ, ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ thank you. And my sister, Ganguiliu Agui, I called her through phone khou de, kumna kasumei ganv khou kamei neihla neihlana nuhlou mak khang tei ni thuanc ku e, kumna aniu tuang president kamei ni guang mu si atum de de kamei ni, kum e tiki guang mak nuh mak ge sana president bam khou guang laalouna bammei khang ta thuanc ku e. And aduga atuang sakhata Ravsuai tuang team members kaguayna ta ni thank you for your presence and thank you for the efforts. Nangniw tuang lungning gutna swloumei paan rui na success sw tuang e na kum salou ni e. Asei tuang Ravsuai tuang program khang rui twna ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ donorsꯀꯤ tingmik swna ni sw tuang e, donor ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ release ꯇꯧꯕꯤꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯁꯦꯀꯣ, ꯑꯩꯒꯤ donors ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯁꯨ thank you ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯅꯣꯏꯒꯤ support, ꯅꯣꯏꯒꯤ encouragementꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯥꯁꯣꯏꯒꯤꯁꯦ releaseꯀꯤ eventꯁꯦ successful ꯑꯣꯏꯌꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ And I would like to say thank you to all the donors. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯁꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Honourable MLA ꯋꯥꯡꯈꯦꯝꯒꯤ Sir Meghachandra, ꯑꯗꯨꯒ Sir Surjakumar, ꯑꯗꯨꯒ Sir, ꯀꯛꯆꯤꯡꯒꯤ MLA, ꯃꯣꯏꯕꯨꯁꯨ thank you ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ, and please convey my thanks to them ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣ꯫ I would like to say thank you each and every one of you for your support, for your presence today, and it's really encouraging for all the crew members and for all the Rasoi team ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯅꯣꯏꯒꯤ support ꯁꯤꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤ event ꯁꯦ success ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ Thank you so much, everyone. Zian ni ti zian ni sa tu bai. Ko ni. Nai na. Era. Hai de de. Nang anai hu ko de re. Ai che che. Nang mong ko ri da. Oh, bai. Lungsi nungai nai de. Aho pa kami pre pai na. Mi mi do kana lulou sa tuang. Tiki ai lulou ngam ke. Asei tu kamei. Mi mi zo mi dukan der kai, mi te kai tu. Ai ti mi ke. Mi mi is my enemy. Mimi tuang khatni sina ra ngongmei khou gaymei da. Function tu thaymei gaymei ni kinang tho.